Ungahlali esontweni lomfundisi ongamthandi. Esontweni lomfundisi ongamthandi ungahlali, ngoba uzogibela epodium akhuluma izinto ezinkulu, ungareceive lutho. Kodwa uma umthanda, umukela, uthi asathi ngiyabingelela egameni likaJesu, sibe sesibambile izinto zethu. Yini indaba kwenzeka lona? Ngoba nokuthi siyamthanda, uma simukela simukela the anointing. Ugcobo lingakamukelwa cannot work in the church, but when we receive the man of God, we are receiving the anointing. The devil is a liar. When you receive the servant of God, things will change in your family, things will change to your children, things will change wherever you go, because there's a servant of God in the house. Let's clap hands for the man of God in the wonderful name of Jesus. I request the church to stand and clap hands for the man of God in the name of Jesus. Ngibingelela nje. Afundise ngidila naye. Sesikimu sami lesi. Ngizobuya, mfundisi. Amen. Ngifuna ukutshela, ngiphuma ngo-11 mina. Futhi wena right kakhulu ngoba ungena late. Ngibize ngibuye. Ngizobatshela ukuthi wena ungubani. Bantu bayafasta makucala unyaka. Bafaste 21 days. Baphume bangaphathanga lutho. You know why bangaphathanga lutho? Omunye ungene kule fasting mara lenye anami wayesengiprofetha, kwenzakalani? Kuzomakhelana kwathi kangakhona, kwenzakalani? Receive the man of God. Abanye ngabe sebashadile, indoda idlise nje ukuthi le ncenga awuyimukeli. Ene bese ishilo ukuthi kusasa ngiyamkhulumisa, ngiyamkhulumisa. Yatshintsha umqondo. Yangasakukhulumisi. Waqhubeka wahlala. Waqeda waqamba amanga, wathi kumnandi ukuhlala kuJesu, namanga efuna indoda mina. Namanga efuna. Yenza kahle uzuyithole ngoba uyayifuna. I'm walking in heaven on earth. Ceke Nkosi, bonani baba. Leadership ekhaya, sanibona. Bonke abakhona, sanibonani. Praise team, sanibonani. Bazalwane engihamba nabo nonke, sanibonani. Phakathi kwabo kunama-usher. And ama-usher khona amanye emfundisi asebenza kahle lasebenza khona. Mara lesolweni la-usher. Nakavele emsebenzini khona abagijimayo labambona. Mara nangivela esolweni kugijima yena. UNkulunkulu opharatha ngale ndlela. Bangikhaphile, bamise konke kwabo. Banye bapholisa abasebenza khona. Ngimtshelile ngathi ngishwele ukuthi uma ngiphephanga la ungekho. Banemisebenzi yabo engcono, baphethe emisebenzini abanye nabafana nawe nomunye lapha ekhoneni lapha uhlele naye naye nabavelele ko-education lama-ofisi abamakhulu. Abanye abantu bebangamboni ngokuthwela iduku, sebaqala ukuthuka khona khona. Mara when we come to church, there's one thing, bazalwane, kanti umuntu umfundisi angiyibeke ngale ndlela umuntu afuna ngayo. People, when they come to the church, balahlekelwa izinto zabo because bafika esontweni bafike nama-position abo angaphandle. Uma bafika la, ngoba bayabhawelwa emsebenzini. Bayahlonishwa emsebenzini. Nabafika la bafike sibaphithe ngale ndlela baphithwa ngayo emsebenzini. Sizophitha la ngendlela ophitha ngayo emsebenzini. Ulahlekelwe yizinto efuna ngabe uyitholela ngoba izinto zala azifuni le treatment yasemsebenzini, zifuna wena ube ngumzalwane wehle uthobe bese uNkulunkulu akublese nezinto zakho. Uprincipal ukuze abe uprincipal udinga abantwana besikole, udinga othisha, udinga i-SGB. Unesi kuze abe ngunesi udinga igulane, udinga bonke abaklinayo esibhedlela, then uyaqualifya ukuthi abe ngunesi, agqoke iy'mendlela zakhona. Ezinye zinamabhazi mazehla la nakavela esibhedlela bayawazi lamabhazi bona ukuthi asho ukuthini lamabhazi akho. Noma ungawagqoka lamabha uze nawo esontweni, thina siyokubona ngathi uyahlanya ngoba uwagqoke endaweni e-wrong, nalezinto oyigqokile asizazi ukuthi zisho ukuthini. That is why amandla ethu angaphandle awasebenzi masasingaphakathi. Umntwana akafuni ushumayelele ngishumayele bengizoyishumayela mfundisi. Uthi ngikhulume nabazalwane. Yazi ngiyala ngishumayele ngiyaprofetha. Mangiceda ngiyahamba. UNkulunkulu uma ngabe abiza u-Abraham uthi, "Abraham, ngizwile futhi ngibonile ukuhlupheka kwabantwana bami." Athi uNkulunkulu, "Manje Abraham, sengehlile." I'm demonstrating into le now. Wena ngiyakuyekela kuthiwa konke nje ukuyekela. Asive sena story bo. Uyala sisi. Pastor Sandile uyala ngoba wena ujwayele. Hamba nabafundisi. Uyala sisi. Uyala sisi. Amshadi inkinga. Ithi inkinga. Yakhala. Buya lo. Funa ukukhombisa nabazali. Buya. Shumela mnandi namhla ngihamba phakathi kwemali. Imali yaprofetha le. Aningishayelile izandla ukuthi ngizobamba umnyaka. Ngiyathandaza usesontweni. Yamva ukuthi uyakhuluma noNkulunkulu. Umtshela iy'nkinga zakhe. Umtshela ukuhlupheka kwakhe. Sometimes there are times in life la uhlala khona uthi inkosi angisayiboni ne-reason ukuthi why.